sæl. Í þættinum í dag ætlum við að fjalla átröskun. Og til þess að ræða það hef ég fengið tvo sálfræðinga sem að vilja nú að vísu báðum einn að þeir séu ekki sérfræðingar á þessu sviði en einhver síður náttúrulega menntun sinnar vegna og starfs að þá auðvitað þetta viðfóðsefni sem kemur inn á þeirra borðið svo bara margt annað. Og hingað eru þau komin, Hjalti Jónsson, sálfræðingur og Regína Ólafsdóttir, sálfræðingur, eins og áður sagði. Og Hjalti, þú eru unnið sem sálfræðingur í framhaldsskóla og ert núna bara með þína eigin stofu. Já. Og þú vannst á Bugl fyrst í Reykjavík, barn og úlingageðdeild Landspítalans, varst þar, reyndar í átröskunar teymi var það ekki. Jú. Ert núna hérna upp á sjúkrahúsinu á Akureyri. Já. Og Krabbameinsfélaginu. Já. Þannig að nú erum við búin að kynna ykkur. Uh-huh. Er eitthvað fleiri vilja bæta ykkur við? Er eitthvað sem ég glemdi svona ykkar bakgrunni í þessu? Þú ert auðvitað söngvari líka og eitthvað svona, en það kemur ekki byrnið smálinu við. Nei, nei, ég fer líka, kiki til Grenivíkur, þar einu sinni í mánuð í grunnskólum þar. Í grunnskólum og grunnskólum. Og sem þetta líka í fjallabyðina. Já. Tvisveri mánuð. Sinna grunnskólum þar. Já. Víta, já. Grunnskóla börn og foreldra og eitthvað svona. Já. Já. Þetta viðfónsefni, sko, átröskun. Mér langaði einhvern veginn til þess að fá að fjalla þetta og fá einhverja til þess að sko spjalla þetta. Ég auðvitað sjálf þó ég sé mitt ekki heldur sérfræðingu beinlinni sem viðfóðsefninu hef velt þessu náttúrulega svolítið fyrir mér og svo sem get komið með það persónlega innlegg að þegar ég var 14 ára þá veiktist ég af anorexíu og hérna og glímdi við það í svolítið tíma en sem betur verið hafði betur þeirri glímu og hérna og ekki, það er ekki fyllt mér síðan. Mér sýnist á öllu, svona maður bara fylgist með umræðinni í þjóðfélaginu og samfélagsmiðlum og fréttamiðlum og tímaritum og svona að þetta sé náttúrulega bara, auðvitað er þetta sjálfsagt eitthvað sem bara fyllt manninum, sko frá upphafi, eins og allir aðrir erfileikar, sko, mannlegir erfileikar. Uh-huh. En manni, svona sýnist allavega að umræðan er orðið mjög mikil og þetta verist ekki orðið minka. Mm-hmm. En maður getur orðað svo, maður upplifir það, þetta sé svona bara mjög algengur vandi hjá ekki bara unglingum, heldur líka fullorðnu fólki. Hvað er í raun og verið, ef maður byrja bara á byrjunni, sko, hvað er átröskun? Ég menn ekki er þetta bara heiðaleg megrun sem fer út um þúfur eða hvað? Er þetta ekki djúbstæðari vandi en svo? Jú, þetta er hérna alvarlegur sjúkdómur með háa dánartíðni og það er mikilvægt að það komið fram til að svolítið undirstreika alvarleikan. Já. Og það er sagt að þessi hæst dánartíðni í átröskun af öllum geðsjúkdómum. Já, nefnilega. Eða hérna, já. Að því fólk fer náttúrulega bara svo illa líkamlega, þetta er náttúrulega bara líkaminn væntanlega bara gefst upp. Já, meðal annars. Þetta nálægi. Já. Og hvað, sko, hverjar eru birtingamyndi átröskunar? Því átröskunar er ekki bara það að til dæmis að hætta borða eða hvað. Það er, ég meina, átröskunar sjúkdómar eru ýmsir, er það ekki? Jú, og svo líka það að, sem sagt, að því það er svelti í hérna anorexinu, að svelti er ekki endilega hætta borða. Svelti er bara borða of lítið. Já. Þannig að líkamyndin er ekki fá nóg. Mm-hmm. Mm-hmm. Og hérna, þá koma fram einkenni sveltis. En það er ekki endilega það að fólk sé hægt að borða. Nei. Og svo er náttúrulega líka það sem kallast búlimía, sem að fólk já. Bara, hvað er það aftur, borðar og ælir eða? Já, þá sem sagt, hérna, fær fólk svo kallið átköst, já. Borðar það sem því finnst of mikið og reynir að losa sig við það sem það borðaði. Já. Til dæmis með uppköstum, óhóflegri líkamsrækt eða öðru. Já, já. Og svo myndast vítahringur í þessu. Og svo getur þetta, er það ekki sem margt annað, margir aðrir geðkvillar sko, svona skarast, þú veist, það er þú veist, þú getur verið með einkenni búlimíu og svo líka bara, já. Þú veist, einhvern veginn annars. Það er eitthvað sem kallast átröskun, ekki annars staðar skilgreint í greiningaskilmerkjunum og hans er margir falla í þann flokk. Já, sem er bara svona alls konar, hvað maður að segja, myndir sem koma saman, já. Sko, þessu, já. En hérna, svo skilst mér að helmingur þeirra sem greinist með átröskun, nei, anorexíu, þróið svo seinna með sér búlimi. Já. Þannig að það er líka sko fólk flakkar á milli. Já, já, já. Sko, ég var að hugsa það með, sko, eins og anorexíu að því talaði með þetta væri náttúrulega ekki alltaf, sko, þetta væri ekki bara svo einfalt, þetta væri það að bara fólk ákveða alltaf að leggja af og svo færi það einhvern veginn út um þúr og það geti ekki stoppað. Uh-huh. Sko, ég meina
þetta er geðsjúkdómur, þetta er geðkvilli. Já, og bara alvarlegu geðsjúkdómur. Já. Og þetta er sko á tengist þetta meina hvað er með sko grunnina þessu? Ég meina grunnurinn að þessu önnur andleg vanlíðan, þú veist, kvíði og þunglyndi og eitthvað svoleiðis og síðan fer þetta af stað eða hvað? Einhverjar rannsóknir hafa sýnt að alltaf 70% þeirra sem fá átröskun hafi verið með kvíða. Okay. Og svo eru áföll og erfiðleikar stundum undanfari. Já. En þetta ekki alltaf klift og skorið. Þetta kannski flókið samspil. Og líka svona áráttarþráhyggja. Ég meina ég með áráttarþráhyggju og mér finnst einhvern veginn lítið baka eins og þetta bara verið svona ein birtingamyndin svo bara tók ykkur önnur við sko. Já. Algjörlega. Og þannig að það líka þekkt. Já. Já. Alltaf hugurinn verður svona steinstaklingu sem með átröskun. Já. Mjög algengt að það mjög svona þráhyggjukenndar hugsanir mat. Það það sem hugsar stanslaust allan daginn. Og raunin kemst ekkert annað að. Þannig að það hefur mjög hamlandi áhrif bara í líf einstaklingsins hvað sem hann að gera. Ég meina það að vera í skóla og reyna að læra. Og þú getur ekki hugsa manna næstu máltíð. Og hvernig verður. Haldið þið að, er það eitthvað tilfinning að það sé að glansmyndir, glanstímarit og samfélagsmiðlar og tónlistarmyndbönd og frægt fólk í fullkomnum vexti, maður getur orðað svo, að þetta að því það, ég hef stundum verið að veltaði fyrir mér það svo mikið talað tengsl þess og að sérstaklega úlingstúlkur einhvern veginn þróa þetta með sér eða erum við allir við sem einfalda pínl hlutina með því að halda þetta sé endilega komið þaðan ég meina er þetta ekki einhvern veginn meira heldur en að þú hefur bara verið að skoða þú veist glamour eða vók eða horfa á tólestamöndbönd og MTV og bara fengið löngun til þess að verða eins og konurnar á myndunum eða Og rannsóknir, einmitt, ef við höldum að tala með einhverja rannsóknir, þá segja rannsóknir það því meiri velmegun sem er í þjóðfélaginu, því meiri líkur er eða því eikst tíni átraskana. Ég held að þetta hafi áhrif, en þetta er ekki einaskýringin. Nei. Það er til hérna lýsing á anorexíu hjá Karlmanni 1689. Ok. Þá voru væntanlega ekki þetta, nei, þessu þættir. Nei, ekki MTV. Nei. Nei. En þó alltaf samanburðu við náungan. Já, reyndar. Og þá náttúrulega, álið 600 og eitthvað, þá þótti kannski gott að vera ákveðnum vexti því að sá hlókstur syndi það og hvað ég gat leift mér hluti. Þannig að það hefur alltaf verið. Já. Og það eru þetta þessu bara í Bandaríkjunum veit maður að offita er sko tengd fátækt til dæmis þar eða þetta að fátæktar sko, já, þeir sem eru fátæktar gildrunni þar eru oft að glíma við offitu vegna þess að þú veist allt sem er óholt er hérna ódýrt í Bandaríkjunum og svo öfugt þú veist það sem er holt og lífrænt og eitthvað svona það er dýrt þannig að þetta getur þetta verið svona angi af því einmitt bara hvaða þjóðfélagshópið og tilir eða stjætt sko í samfélaginu en sko hvernig ég var að hugsa það, eins og bara þannig að fólk sem er að horfa á þetta og foreldrar og svona geti haft svolítið gagnaði og kveikt á kannski einhverju. Sko hvernig, þú veist, ef maður er á úlinga og hérna, hver er svona fyrstu merkin um það að barnið þitt eða úlingurinn sé að þróa þetta með sér? Því að stundum er að þannig að þetta getur verið svolítið svona farið langt á vega áður en að aðstæðnundur átta sig. Er eitthvað svona einkenni sem að svona hægt er að sem að bera varast eða taka mark á? Það er náttúrulega bara minguð matreintekt eða sem sett krakka fara að borða minna, já. Sleppa fæðutegundum, já. Neita að borða eitthvað sem að myndi flokkast sem óholt eða fýtandi og svo kannski líka léttast hérna taka beygi í vaxtakurfinu eins og það kallast eða léttast og það sést á vaxtakurfinu þeirra sem að er til á heilsugæslinni eða hjá skólahjúkrunarfræðingunum. Já. Og svo líka bara kannski þetta með hreyfingun og allt það. Já. Verið svona þráhyggja fyrir því að fara rektina og hreyfa sér rosalega mikið. Já. Og sérstaklega í tengstum við það hvað ertu að borða. Já. Ef það er allt í svona einhver, líka bara ef það eru svona breytingar. Já. Ef maður sér allt í það er einhvern ákveðið munstur og það verður svona snögg breyting. Þá er það einhver skilaboð sem að við sem foreldrar ef við erum að velta fyrir okkur fóreldrar og börn í samskiptum þá við sem fóreldrar þurfum að vera vakandi fyrir og þessi fylgir kannski pyrringur og skapsveiflur líka já þannig að það geta verið svona persónuleika breytingar líka sem að er hægt að svona taka mark, sem að maður ætti að taka mark á já af því að þau eru ekki endilega þó þau séu að grennast og vilji það, þá eru þau ekki endilega
glöð, þau geta verið vansæl í því ferli. Já, algjörlega. Sko, hvað, ef maður hefði nú grun það, maður ætti hérna bara stöku sem dæmi, maður ætti 14 ára úlingu, ég segi stúlku, þetta eru strákar líka að glíma við þetta. Og maður hefði svona, hún að faraði af stað í einhverju meðurinn, kannski verið pínlítið búttuð eða eitthvað og bara ákveða að taka sér á í mataræðinu og svo hefði maður einhvern veginn tilfinning og það hefði allt farið svona eðla stað. Svo hefði maður tilfinninguna, nú væri þetta komið út í einhverju aukar, einhverju vitleysu. Af því að það er líka örugglega stundum vandi fyrir foreldra að kannski batt sem er í ofþyngd eða yfirþyngd eða bara aðeins yfirkjörþyngd. Þú veist, allar að taka sig á, þá það þetta jákvætt, skilur hætt að borða nammi og hætt að borða snakk og fara svona meira að hreyfa sig og leggur svolítið af og það, þú kannski bara gleðst yfir því og samgleðst barninu með það, en svo ferðu þau að býtu, já, hefur þetta heldur bara áfram. Já. Sko, hvernig gæti maður nálgast barnið? Sko, með því að, sko, því ég hugsa að það getur svolítið flóki fyrir foreldra, hvernig maður nálgast barnið? Ekki að, hérna, ætlaði strax að þetta sé komið út í einhverja vitleysu en svona þannig að sko að því maður hefur áhyggjur. Já. Sko ja, hvernig alltaf nálgast þetta? Það örugglega ekki til neitt eitt frábært svar við því. Nei, nei. En það líka kannski sem tengist þessu að okay, þú talar um einstakling sem aðeins bútaður. Já. Svo finnur að leggja af. Já. Svo þá fara alltaf inn svakalega viðbrögð við því. Já. Uh-huh. Og þá var það bara svona ákveðin styrking við þá hegðun. Já. Þú, já, hefa á, húslega lítur vel út og þá verður strax umhverfið í kringu þig að styrkja þá þessa hegðun hjá einstaklingnum og kannski má skoða það já. Hvernig talar þú, hvernig eru fólki í kringu að tala við barni því að þá er það bara að taka undir, þetta er frábært hjá þér ekki lítur vel út, halka áfram að þessari bröð og þá, já, auðvitað, ég geri það og bara verður hrættur við að þú ætlar ekki að missa tökin og verð aftur feitur því það hættir fólk að tala það hvað þú lítir nú vel út og sérst sætt sko. Já, þá ertu kannski líka með þau viðhorf og þá sérst þú misernaður sko, ef þú er ekki að viðhalda þessu. Því að þetta er náttúrulega viðhorfin verða bara brengluð. Þú þróa með því ákveðin viðhorf sem að verða til yfir ákveðin langt tímabil og þau verða svolítið stöðu og það er náttúrulega eðli viðhorf að þau eru stöðu. Og þá sérðu hlutin allt út frá því Og svo koma vísbendingur á umhverfinu. Já. Þú ert svona, þetta er flott og það styrkir viðhorfið þín. Já. Við þurfum að hjálpa mitt bara einstaklingum að breyta þessu viðhorfum tilbaka. Já. Og þetta kemur kannski líka þess að svona fytu fordómum í samfélaginu sem eru oft sagðir íta undir átröskunni hegðun frekar en að hjálpa til, svona ótti við að fytna og það að vera feitur sér slæmt. Allt svoleiðis tal er sagt frekar íta undir en að vanda frekar en að hjálpa. Þannig ef ég sem móðir, sko, það færi að hafa áhyggjur eitthvað svona, þá væri kannski til dæmis fyrst að skrifa að segja, þú veist, tala og rósa barninu mínu og dóttur mínu fyrir allt, sko, kannski fyrir allt annað heldur en útlitið, skilurðu, fara einhvern veginn ít undir að heyra þú ert hérna, þú veist, þú hæfileikar rík á þessu sviðum eða, þú veist, rosalega, ertu góð í þessu, rosalega ertu mikill hérna, rosalega ertu flinki mannlegu samskipti, rosalega ertu félagsfær. Benda á að séu miklu fleiri þættir sem endur speglega hvernig manneski verið heldur en tala á viktinni eða BMI stuðullinni. Já, ég held að þetta séum bara mjög góði punktur. Af því að er það ekki þetta þannig að sko, ég meina haldið það, þú veist, myndið halda að það getur bara hver sem er fengið átröskun eða er það, sko, er líklegt að það sé einhver veila þar að segja svona viðkvæm sjálfsmynd á bakvið eða eitthvað sem að kvíði eða eitthvað sko, sem að er þarna bakvið sem að síðan triggerast einhvern veginn þegar maður fer út í einhverja megrun eða er þetta bara haldið því að gæti bara hver sem er mistökin á því að vera grennast og bara haldið áfram að grennast og bara þróa með sér átrú sko. Ég held sko við fæðumst viðkvæm fyrir ýmsu. Já. Við kannski fæðumst hérna ég meina það krabbamein sem er fæðast með gen sem er hérna brakkagen, líklega að þú fáir krabbamein í hvern líffærum og getur kannski fæðast viðkvæmur fyrir því að fá átröskun og svo er kannski ákveðin vanlíðan og svo ákveðin kveikja sem getur verið megrun og þá fyrir vandinn á stað til dæmis Og við þurfum að, sko, hvernig er það með ykkur svona sem sálfrænga því að því að ég veit að því að bæðunni með börnum og úlingum sko, Hvað haldið þið að, hver haldið þið að séu svona helstu mistök okkar fullorðna fólksins oft þegar við erum að
ég tala við úlingan okkar og svona varðandi bara þeirra sjálfsmynd. Hvað heldur það að sé sem að við erum svona, kannski erum ekki alltaf að passa upp á svona sem fyrirmyndir og svo leiðis? Sko, ég myndi vilja tala bara, sko, ekki endilega mistök, af því við erum alltaf að reyna að gera okkur besta og svo fara með svo það. En hérna... En líka það að gera mistök, því er ekki fyrir sitt misen. Nei, algjörlega. Algjörlega. En sem sagt, byrja bara náttúrulega hérna, leið og maður getur fara að hafa samskipti við barnið, náttúrulega reyna að vera góð fyrirmynd, rækta sjálfa sig og þykja vænt sjálfa sig, hvernig sem maður svo sem er, feitur eða mjóru eða hvað, tala fallega líkamann sinn og vera þannig fyrirmynd að maður tali fallega líkamann sinn, tala hreyfingu til að fá heilsu, ekki til að verða grennir eða til að laga eitthvað, tala vel mat, matur góður, matur mikilvægur. En ekki óvinur? Nei, ekki óvinur og hérna hafa góða stundir yfir matnum og reyna að forðast öfgatal. Ég meira þess að, mér finnst, ég pínu svona óþarfi að kalla sykur eitur en ég veit það ekki margir sammála. Já, því það er reyna öfgar. Já, það er bara að fara að tala þessi fíkniefni í dag, skilur við. Já, þá erum við svolítið komin til öfgar, þetta er hættulegt. En hérna, en auðvitað á maður að borða holt og næringaríkan mat og það er mikilvægt. En matur samt góður fyrir okkur. Já. Við þurfum mat og við þurfum nóga mat, ekki of lítið. Nei. Mátulega mikið. Læra hlusta á líkamann, hvenær eru við svöng, hvenær eru við södd. Og, hérna, og það er bara, hérna, held ég, heilmikil skóli hérna, fyrir krakka bara að læra hlusta. Hvenær er ég svöng, hvenær er ég södd, ekki hvenær á ég að borða og hvenær á ég að hætta. Já. Og hérna... Já, það svo er nefnilega. Svo gleymist líka kannski tengslu þetta, svo er að vera að þetta er svona mataborðið og mamma og pappi er þarna og börnin og að vera að tala með allt þetta sem hann segir. Já. Og svo eftir smástund kemur einhver þjóðþekkt persóna í fréttatímanum og svo að mikið er hann orðinn feitur. Já, akkurat. Og þú veist bara, og þá er það algjörlega sagt og það er nýbúið að tala svona frábælega þetta og svo er strax farið að tala kannski þennan aðalega sem hefur bætt svona mikið á sig og mikið lítur hann illa út. Algjörlega. Og hvað ertu þá að segja? Já, akkurat. Einmitt, við þurfum að passa okkur rosalega vel. Og þetta er náttúrulega líkamsvirðing er hérna forvörn við átröskunum og það þýr að bera virðingu fyrir okkar líkama og bera virðingur fyrir öllum líkamum. Já. Hvernig sem þeir líta út. Og það er líka þetta því að þá er ég hugsa með þetta með líkamsvirðinguna og þetta bera virðingu fyrir sínum líkama og þykja væntum sín líkama. Sko, það er líka eitt sem við þurfum að átta okkur á að við erum náttúrulega líka bara mismunandi eða misjaflega vaxin þar að segja að sumir eru fingerðir og aðrir eru stórgerðir, ég menna stórbeinóttir og allt það. Já. Þannig að auðvitað, ég menna, ef við tökum okkur tvær hérna, ég menna ég er náttúrulega hærri og stærri um mig heldur en þú, það er alveg sama hvað ég myndi grennast, sko, þú veist, ég væri alltaf einhvern veginn stærri manneskja. Já, en við erum veist, ólík. Við erum ólíkar, skilur, við erum ólíkar bara frá guðu sendið að náttúrunni hendi, sko. Og ekkert eitt er betur en annað. Nei. Nei. Bara við erum öll ólík. Já, já. Og það var maður þarf svolítið að passa líka að tala þetta við krakkana að það, ég með þú getur ekki miðaði við aðra, þess að sem við hliðnaðir hefur bara allt annað sko vakstalega. Þau þetta er náttúrulega veistu það að þú ert orðin alveg óbúslega feitur og þú kemst ekki fötið inn að vera sjálfsagt hérna, ágætt að fara kannski passa að borða holt, skilurðu, en maður getur ekki fara að miða sig við einhverja stereótypu af líkama. Nei, akkurat. Það væri svolítið svo segir ég er fá alveg andlit og rekina. Já, akkurat. Þú veist, það er bara ekki, það er ekki raunhæft, sko. Nei, einhvers vegar heyrði ég líkinguna að hérna, við fæðumst öll með mismundi stærða hérna fótum, eða sem þú þurfum mismundi skóstærð. Já. Ég til dæmis 37 og ef ég myndi rosalega mikið vil ég passa í 35 og ég bara verð að passa í 35 og reyna að tróða mér í skónum með 35, það er alltaf óþægilegt. Já. Að því ég þarf skónum með 37 og þetta er eins með líkamann okkar. Já. Vist, þeir, hérna við fæðumst, hvað sem er, með svona náttúrulega kjörþyngd. Líkamann okkar sækist í ákveðina þyngd og ákveðið, hérna, hvað sem er, holdafar. Far, já, já. Og hérna við getum ekkert þvingaðan, við getum það kannski, en það er rosalega erfitt og það er rosalega vont og það fer mikil orka í það og er það þess virði nei, að gera nei, það? Einmitt. Það er óraunhæft og rosalega tímasóun og orkusóun að einhvern veginn vera þarna. Já. En talandi líkamsvirðingu, þú tókst með bók sem er svolítið áhugaverð. Vel á minnst. Það er gaman að sína áhugaverðum hana. Svona þannig að fólk víti að það sé kannski eitthvað til sem hægt er að nota til þess að byrgja brunnin á því að barnið er dottið í það. Ég finnst þetta dásamleg bók sem ég mæli með
fyrir alla foreldra. Það sagt hún sé fyrir 3 til 7 ára. En mér finnst hún alveg eins fyrir úlinga og mér finnst hún alveg eins fyrir fullorðna. Mér finnst mjög gaman að lesa hana og svona upplífgandi lestur. Og höfundurinn Sigrún Danielsdóttir sem sálfræðingur. Og svona baráttu kona fyrir líkamsvirðingu. Því líkamsvirðing forvörn við átröskunum, meðal annars. Stjörnusálfræðingur, sko. Stjörnusálfræðingur, já. Kroppurinn kraftaverk, heitir þessi bók. Og þarna sem sagt, hérna, svo margt fallegt, í samt svo stuttumáli og skemmtilegum myndum líka. Og þetta til dæmis, talandi líkamsvirðingu, að því við erum svolítið í því að tala holdafar, tala þyngd og hvernig líkaminn lítur út, í stæðis að tala hvað líkaminn getur gert. Kroppurinn kraftaverk, líkaminn getur gert svo margt. Og hérna Taka farin pólinn í hæðin. Já, hérna stendur líkaminn listasmíð. Hann lætur hjarta slá og blóði renna æðarnar. Svo bara svona upptalning á hvað líkaminn getur gert. Hann meldi matinn og verður hraustur og sterkur um hvernig deginu. Hann lætur hári síka, negluna lengjast, sárin gróa og veikindi vanni. Mér finnst þetta alltaf til þess, mér finnst þetta svo magnað, af því að þetta er eitthvað sem maður veit, en svo þegar maður bent á það, ég veit nöfnilega að þetta með þegar maður sér sár gróa, við þetta alltaf er merkilegt. Já, þegar maður meiðir sig og fylgist og hvað gerist hratt. Já. Og fyrir okkur fullorðna þá líka bara þetta að sko að geta látið barn vaksa inn í sér. Já, já. Það er líkaminn magnaður. Já, já, ég meina þetta er bara, hann er óskiljanlega magnaður, skiljum. Það er stundum einhvern veginn ótrúlegt. Og svo er hérna líkaminn þarf umhyggju. Ég meina líkaminn þarf hollan mat, hann þarf hreyfingu, hann þarf svefn. Já. Og hérna, þannig að þú veist maður þarf að hugsa það sem mann þykir vænt um. Já. Hugsa vel það sem mann þykir vænt um. Og svo þetta líkaminn er alls konar. Já. Ekkert sem sagt við erum öll einstök. Já. Og uppáhaldið mitt hérna líkingin við blóm. Hugsaðu þér ef mannfólki væri blóm. Var ekki leiðanlegt ef öll blómin í heiminum væri eins. Já. Við viljum ekki þessi bara til rauðar rósir, sko. Nei. Já, við þetta viljum hafa fjölbreyttar tegundir til að geta búið til fallegan og litri. Já. Þetta er hár rétt. Já. Þetta er rosalega falleg bók. Þannig þetta til dæmis, með því að, sko, ef maður vill svona sem foreldur uppalandi vera vinna að forvörnum, allavega hana með sín börnum, þá getur þetta til dæmis verið algjörlega. Eitt af þeim tækin sem hægt er að nota. Já, og það eru leiðbeiningar aftast og það er líka heimasíða með, hérna, góðum ráðum. Já. Sem heitir líkamsvirðing fyrir börn. Eða sem það er auðvitað nóg að googla það. Já, magna. En finnst ykkur, hafið þið á tilfinningunni svona út frá ykkar störfum að þetta sé aukast eða haldið þið þetta sé bara alltaf svona í hvern veginn svipað mikið þetta eða þú veist tilfellum fjölgi eða bara svona svipað mörg? Hvað haldið þið? Á þess að þið séu alltaf með tölur, ég veit þið ekki með einhverja tölur hraðbergi. En svona kannski ef við horfum einhverja áratugi. Það held ég að það sé þróun í þátt að þetta sé aukast að átrúsku sé aukast. Það velmjónin er aukast. Ég myndi kannski halda sko óanægja með líkamann og það sem sagt reyna að koma honum í eitthvað sem sagt tróðum í ólítinn sko eða þannig sé aukast. Og það alveg kemur líka til. En hvort sem það er endilega átrúskuna vandi. Nei, en þú veist þessi bara óanægja og þessi kannski svona kannski eitthvað skona brengluð matarhegðun ef ég má segja það. Það sem eru kannski ómiklar öfgar. Já. Eða fólk eru að reyna að sækjast eftir ómiklum. Það er líka alltaf að koma öfgum. Núna fram, þú veist, ég meitt þetta að tala um öfganar, þú veist, það er alltaf einhverja nýjar aðferir við að leggja af. Já, akkurat. Þú veist, núna bara síðast las ég eitthvað að borðaðu bara eitthvað 8 tíma og sólarhring, eða skilur við, þú átt að svelta líkamann ákveðið marg og þá myndu sko grennast. Já, og við virðumst alltaf hafa, kjötkúrin, já, og við virðumst hafa endurlega svona áhuga á þessu, það er endurlega markaði fyrir þessu umræði aftur og aftur og aftur. Þó svo hinum eins ég alveg þetta koman sem að raunverulega fræðimenn, sko, næringafræðingar og allt sér allt, og læknar og allt sér benda, heyrðu, þú veist, fáðu bara öllu fæðiflokkum, borðaðu bara reglulega, hreyfðu þig og bara hafðu inntökuna aðeins minni heldur en hreyfingu. Eða skilur við eitthvað, þú veist, þetta er bara þessi formúli sem hefur alltaf verið til. Og það er mjög fínar einmitt leiðbeiningar frá landlækni. Já. Ég myndi mæla með þeim fyrst og fremst. Já. Já. Umfram allt annað. Já, að taka mark á því. Já. Já. Og kannski segir mann líka heilmikið að allir svona kúrar, þeir eiga sinn stutta líftíma, sko. Þú veist, þeir koma og þeir fara. Já. En þetta ráðum að bara borða holt og hreyfa sig, það er alltaf. Já, hlusta á líkamann. Já. Við ruglum svolítið í því með því að fara í megrun eða reyna kúr.
þú veist, þá erum við að, hérna, þá erum við ekki að hlusta á hvenær er ég södd og hvenær er svöng. Svo líka með kúra, já. Það er oftast einhver maður sem er að græða peninga eða kona sem er höfundur kúrsins. Það er einhver markað, þú veist, einhver markaðs pæling, þannig að bakveg þetta er ekki, ég vildi ekki einhver svona líðheilsu pæling á bak kúra. Nei. Nei. Heldur einhver einmitt sem að, já. Einhver píramítar eða eitthvað það er ágætt að hafa það á bakveirað. Og að ef maður hefur verið lengi að fitna þá ef maður líka lengi tekur veð það maður að taka tími að grennast. Já. Þetta gerist ekki bara á einum sólarhing, sko. Nei, en svo það maður ekki pæli að grennast. Nei, nei. Það bara tekur tími að vera komist í gott líkamlegt form. Já, akkurat. Og þá erum við ekki að tala shape. Nei, sko, nei, heldur, heldur þól eða kraft. Já, akkurat. Já, maður getur verið mjög góðu formi þó að maður sem er svolítið utan á sig. Já. Bara eins og ég. Og bara líða vel. Briljant formi, sko. Ég er ekki Og bara vera hraustur. Já, já. Geta hlaupið, já. Þú veist. Það er ekki eða bara hjólað og eitthvað svoleiðis. Og það eru endalausir kostir við að hreyfa sig aðrir en hérna útlit og holdafar. Já. Bara svo margir. Þetta er eitthvað alveg briljant lokaverð. Endalausir kostir hreyfa sig annað en útlit og holdafar. Kæru sálfræðingur. Hjalti og Regína. Þetta var yfirvega gott spjall, gott að ræða þetta málefni og hérna og reyna svona að vekja fólk til meðvitundar. Við þurfum alltaf að vera á vaktinni. Takk fyrir komuna. Takk fyrir okkur. Og við kveðjum hérna í dag. Sjáumst aftur í næstu viku. Farið vel með ykkur. Bless.